Ya, magnano koragna tsotra atsika. Volagna marigny, mahitsy. Matetiky boka volagna koa marigny alan'olo. Zao raha misy atao tsy hita, ataontsika tsy ho regny, kanefa ny tsy ataony koa tsy hanambaranareo ny raha misy amin'ny firenena. Mampalahelo, mampamonena ary mampamenatra, tegna mampamenatra eran'izao tontolo zao hoe nanjary karaha iny afaran'ny lazan'ny Madagasikara. Lazan'ny Madagasikara agnisan'ny tsara, agnisan'ny reharehantsika tamin'ny fotoagn'androany, ny fanagnantsika rena, ny fanagnantsika zavaboary, ny fanagnantsika kolotsaina, ary ny mampiavaka antsika ny hoe fiavagna. Atombokontsika baka Antananarivo kabaro. Tetratsika jiaby tamin'ny herignandro, faraparan'ny herignandro teo, atsika nahita fa hoe Antananarivo nasiagna Maison de la Vanille. Tsy vitany hoe Antananarivo nandeha nanaovana Maison de la Vanille, fa nahagaga ny maro. Ndre rô vazaha nahay tantaran'ny Madagasikara hoe nalahelo tonga saigny, musée napetrakan'olo, tragno natsanganan'olo fahagolan-tany, andeha ataonao Maison de la Vanille. Tsindroy fa ningahy ray aman-dreny Jean Laporte. Mety maro ary mety koa ny mahay maromaro anisa hoe azovy Jean Laporte. Za tsy hidika amin'ny tantaran'i Jean Laporte, fa ny mampalahelo zalahy, ty fanjakagna ty volanko aminareo, ty tsy fanjakagna. Aleo mbariko ny marigny, ty tsy fanjakagna mitondra antsika ty fa maso antoko, mahamay sy etoany, roajimo. Fanjakagna zegny ane mba mitandregny vahoaky. Azafady aminao, antalako ny Madagasikara. Korkotsika zegny, antalany Madagasikara, antalany Tsabolavani fa tsy Antananarivo. Mba valiko volagnanao baka io. Ty tsy fanjakagna ozy aminareo fa maso antoko, mahamay sy etoany, roajimo. Nin'olo fanjakagna zegny. Karibu anareo mbala velogno. Nin'olo fanjakagna zegny mitandregny vahoaka, mizaha vahoaka, manontany vahoaka, miray koragna, fagnano table ronde amin'ny vahoaka. Fa ty fanjakagna ty, tsy mi-existe amindreo table ronde zegny. Na table ovale, na table ronde, na table karakory ataonao eo, io tsy mi-existe amindreo. Ke normaly ro nandeha nagnano raha karaha regny amin'ny maison-ny Jean Laporte. Ndre présidentsika to tsy mahay histoire ny tanànan'ny Madagasikara. Akory mataontsy agneky hoe Maison Jean Laporte andeha atao Maison de la Vanille, musée Jean Laporte. Zalahy, Madame Maradona, anao zao ministre ny culture, mety amin'ny fisaignana anao ve zany? En plus anao mpitondra tenin'ny gouvernemanta, anao ministre ny culture, mety amin'ny fisaignana anao ve zany?
zany ve ny fahaizanareo ministra araky ny teny madama anankiray ry hoe za tsy maintsy miaro ministra namako ro miaro ministra namanao anao ko tantara mipetraka ho an'ny Madagasikara andeha ataonareo maison de Lavany. Miala tsiny miala fondro madama ô, anao ministre ny culture karakory zalahy. Madame ministre ny culture Maradona volaniko zegny. Ino mba raha hipetraka ho an'ny tantarany zanaka mandimba mafara mare, tantarany la France tsy haindreo, tantarany la Réunion tsy haindreo, tantarany nino tsy haindreo, tantarany Madagasikara mipetraka potenareo mifanana maison de Lavany. Za fa mambaranareo rango fa ela fanjakagna ty sy etoany mahame masantoko ty tsy fanjakagna zay mahay raha tsara. Fa ty fanambarako teto nirenteny donc zay hoe lamboditsy ty Ramanjary. Miala tsiny miala fondro. Anao ndraiky nahita maison de Duvin Bordeaux nafindran'ireo Paris, nataondreo Versailles sa nataondreo ta Louvre. Ampiasako koa zalahy. Io ne volaniko tamin'ireo nandeha Sava regny Tasambava. Lohan'ny Tsirebiky lohanareo be fa foagna. Madagasikara tsisy ray aman-dreny, Madagasikara fa tsisy olobe, fa Tsirebiky mitondra antsika eo. Be fa foagna, miala tsiny e. Lohan'ny tilapia tampoko biafinao gotra rerika agnatin'ny lohandreo, tsisy raha pare. Azala solution aminareo igny. Tantara mipetraka ho an'ny Madagasikara potenareo noho ny Lavany. Lavany deja fa mipotenareo vidiny. Nandeha natao maison Tananarivo. Tananarivo ty moa nino loatra. Ino loatra ma Tananarivo ty? Province potenareo. Azafady, asa toa karaha io province zalahy. Tsarina regny zake Far West agny a Texas, a Hollywood ke nandeha nafindra a Washington. Ro madala, anao ro ny tsisy jery. Ry a Bordeaux ry maison de Duvin tsara, vita tsara, milamina ny zavadrehetra hoy izy ny fiteny. Parce que Bordeaux mitsabo Duvin, Bordeaux mpagnano Duvin, fa tsy agny a Paris agny andeha gnanaovanao maison de Duvin. Anareo karaha mirere isan'andro, zay nandeha ta Dubai, zay nandeha ta Maka, zay nandeha ta tseko Washington, tseko io. Mangalataka mizaha ratsy ianareo. Teteky volaniko aminareo, eto za mambaranareo vahoaka malagasy. Indrindra tsika vahoaka nambario be. Mboavy reo ndeha nangana koa maison nilangilangy. Raha zegny mboavy volaniko aminareo. Parce que Lavany zao fa roso agny, hoavy maison langilangy tete koa, hoavy maison cacao, jiro, jiaby azekindreo Tananarivo, atsika amizay, ninany amaniny. Zegny ane raha misy eto, potendreo tsika koty e zalahy, tsika potendreo tsika tsisy jery. Normal atsika tsisy jery. Atsika tsisy solombava mbahoaka, fa tsika misy solombava mpanjakagna. Irakiraka andreo regny mandeha magnapotika atsika ry amin'ny district sy ny vorongony.
solombava mpanjakana zegny misy amin'ny Madagasikara fa agny tsisy solombava-mbahoaka zegny. Arrêtez, fermez vos gueules. Fa nivolagna zay telo mifoaza nareo antignanao fa lavaninareo fampotendreo mbo injondreo zao andeha amindreo agny e. Voilà izakeo izy tsy mikoafy loso agny fa tara mbadiky sagnondra nareo zao. Agnino nareo zao anareo nefa tamy taogny rosa anareo ny grève niady lavaninareo. Olo jiaby ravoravo hoe hoisy vokan'le grève nataonareo. Aia koa anareo jiaby zy encore voatsoa izy io zay efa nivolagna teto za indrindra nivolagna agnarany foanareo misy président n'assemblée baka aminareo agny, agnarany foanareo misy vice président n'assemblée baka aminareo agny, fa rô io tia anareo bako rô tsy ho tia anareo. Nambarako teto zegny ary mbola izy napodiky zegny impossible rô ndiaro anareo, rô ndiaro reto fanjakagna mitondra reto. Nasaky nisy nivolagna rô tasambava tagny kabarony lavany tsisy nisaky nivolagna fotony fa voatampiny. Tiens, tu fermes ta gueule et tu parles d'autre chose. Mampalahelo le toetragny anareo bako mivolagna hoe zay ko avy eo ampaningana telo avy ny vidiny lavany. Mon œil, tiens, telo avy nino raha nanonga io ndraiky raha mampiasa tsy voampanonga anareo. Ziska niany ndraiky raha mampiasa tsy voampanonga ny fanjakagna ty. Mampalahelo mivolagna amizay nareo fa hoe Madagasikara mamirapiratra, Madagasikara mandroso amin'ino magnadiany makamba mandeha fara mosquito mirehitry mandeha fara zegny natao aminareo mandroso. Afindraminareo agny koa fruit de mer, asiava maison de fruit de mer koa aminareo agny. Zegny ni simple tatera raha jiaby mandeha aminareo agny. Un point c'est tout, basta tsika bako samy mangigny. Reto ma olo nino, reto olo nino tampoko anao amizay nizaha raha jiaby tasambava tagny. Mampalahelo ampodiko eto ndraiky ho atsika vahoakan'ny province ny Diego. Atsika tsisy olobe, atsika tsisy ray aman-dreny, atsika zao zanak'akona renireny mikoikoiky fa tsisy mitandriny. Zegny raha misy amin'ny province ny Diego. Na ça va rô mafa ça va pas, na diana rô zao fa mivadiky nadia tsisy raha pare. Nefa nanao koa mizaha tantara, anao mizaha histoire na ara-kolotsaigny zay na ara-karena. Province ny Diego io farany province manan-karena, manana ary tegna manana. Tsisy raha tokony tavandratsika Tananarivo. Aloha ambarako ny marigny, tsisy raha tokony tavandrany province ny Diego Tananarivo. Fa le toetsaignintsika le olo napetraka hitondra hiaro atsika kapotry. Félicitations Zandry Joachim, reharehanay zanaka navaratra anao tamy raha vitanao talarigny. Zegny Zandry mehe raha zegny, ze Zandry ho an'ny tanora zegny. Tegna manogna anao zay Zandry Joachim raha nataonareo talarigny regny olosy lavitra ho ela velogno amin'ny fiaignanao anao Zandry. Entre en parenthèse ke ino zao mba hevitry nareo baka an-talasa ambava voe maro antignana agny lavaninareo fa losondreo agny.
apetrako aminareo baka antinana fanontaniana ino zao mba avantage nareo nampidirina sinoa aminareo agny ka nde angala fasiky jobinareo zegny avantage nareo zegny natakalo lavaninareo mampalahelo atsika koa nizaha raha nandalo tasambava mba maromaro sary hitako ary sary navy taminaka ary video navy taminaka za tsy rasiste za gasy razambeko olobeko 8 ny Madagasikara azonao kontegna olo baka Tananarivo azonao kontegna olo baka Tananarivo ka nandeha tasava indrindra azonao kontegna ro tam gouvernement tao ka nandeha nagnatogna raha nataondreo tasava ro tsara daly ro tsy foagna ro mizanareo romboany lefaka fadala ino edy zao raha nefa ino raha nazo ino vokatra nataonareo tamin'igny fandaniam-bolam-bahoaka fihinanana angovony vahoaka fitondragna ty volanko aminareo magnano jeriny koriky tanareo koriky io tsy mahevoko fa ny mariny eo firiateny fitondragna ty magnano jeriny koriky magnano jeriny lambodi tsy tia raha manjary mandroboka zegny ndraiky spécialité ndreo mandrava zegny spécialité ndreo mampigadra zegny spécialité ndreo manambotro zegny spécialité ndreo fa hoe ny agnamboatra ny akatsara aze tsy haindreo zegny tampoko anao nizaha ministre de la culture nandeha tantiniana tagny zalahy tamin'ny fagnapitragna Samboady avec ses copines tsy hainao ino asandreo copine andreo ah non madame la ministre était venue à Sambava avec sa copine avec ses copines volanjavo magnefa volam-bahoaka bah oui volam-bahoaka nagnefa aza miala bala anao madame ministre en culture ino andeha tondranao ro olo regny tagny ino andegny ino andeha tsangatsanga andeha za sava zegny fa sava pa o fa tsisy raha oui marigny volagnanao zandro Joakim hoe mampalahelo atsika varatra tegna mampalahelo tampoko zanao koa baka oh la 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 agnarany atsika misy ministre de la culture manana ministère de la culture fa culture atsika ny potehigny natao tafady mialatsiny aminao madame Ramardona ny potehinao ary tsy sakinao volagniny famotehana culture isaka amin'ny faritra fa ho tagna fady ataonareo isaka tanàna jiaby ty ine tsy zagnary mamaly izy aminareo volankorazana mbo amaly aminareo andra raiky agny tsy voanareo mety voataranaka-nareo ya ny ananareo lebaleba sy terehy fa mareny zone tsy ny mpamoriky fo mandeha-ndolo razanareo koa ny mizanareo kengle vahoaka mitomagny tsy latsan-dranomaso fa razanandreo mamaly anareo marefaka mare agny
nino raha andeha tadiavintsika Antananarivo? Andapantsika matsabo vary, voe maro antsika manana omby, ambilibeny bitsika antsika manana volamena, dia koa antsika manana port, manana nino base de guerre, Ambanja antsika manana cacao, manana poivre, mbola misy koa tapanilana azahoantsika lavany. Ambaribe garamaso Lomé baka aty milefa mandeha agny, ranomasina agnany Ambaribe tsy jaliane fruit de mer. Tsy hitako ino raha mpampitiala antsika avaratra agny, tsy tokony ho isy, fa le olo napetraka ndraiky le olo nitavandregna avy eo gogo mialatsiny e, tianareo volagna zegny tsisy raha manjary raha ataonareo, ataonareo velo-tegna faritra avaratra, ataonareo velo-tegna fagnabadoagna vahoaka. Zegny ny raha misy Madagasikara. Politika mamelo tegna amin'ny angovony vahoaka, zegny misy Madagasikara azafady. Anareo ndraiky nahitareo nagnano maison ny légume atsika avaratra agny? Jamais de la vie reo ndeha hagnano maison ny légume ndreo tsika avaratra agny, na Majunga na Tamatave na Toliara. Non, reo tsy andeha hagname légume nareo, fa tsika tsisy jery le olo namatsika amin'ny fitondragna miaraka amindreo gogo. Taloha atsika mihira mirehareha hoe antsiragna mila vola, atsika zao nino antsiragnanao amantay, mialatsiny amin'ny ray aman-dreny, fa tsy hisy eky antsiragnana mina vola zegny. Azafady, samborigna aty gadegna ary accusegna ny ary amorongana dossier, zegny raha eny fanjakagna ty. Amare alo ataovao koa musée ny karaha ataondreo Dubai agny, volamena jiaby nalefanareo Dubai agny igny, alefasa koa hoe atao musée ny volamena koa Antananarivo, aty jiaby ko izy fa nalefanareo agny a Dubai agny volamena jiaby. Ino koa ma volamena andeha ataonareo Antananarivo musée io? Tsisy, za tsara naregny, tsara nahita. Maison de Duvin Bordeaux ke nafindra Paris, nandeha natao a Louvre na nandeha natao Versailles. Non, non, anao zio mizaha sambo, taloha anao maregny commandant zio koa ny zanakandreo baka Singaninga e, commandant zio koa ny zanakandreo baka Lazarea. Anao zao mizava sambo amin'ny Madagasikara baka, de za baka atsika fa tsisy sambo, zegny apitragnoko igny ary, atsika fa tsisy sambo, fa atsika nisy sambo aloha, sambo jiaby naty teo tamiko raha regninao, commandant zio koa ny baka Ambatolampy, commandant zio koa ny baka Itosy, commandant zio koa ny baka Ambatobe. Non, non, mampalahelo, zegny ve ny toetsaigny andesitsika? Ary ty no grave. Matsagna igny zany agnontany namagna vitsivitsy, boko quartier vitsivitsy Antananarivo amty resaka citerne ty, volagnin-dreo zoko be, tsy solution le rano amy citerne, fa ahoana hoa teo ihany teo zoko be, tsisy zavatra niova. Ka président nefa niteny hoe mila nahita solution, alo ihany le popiny jiramana de tsy mandeha raha mba misasa kely ny olona, fa ty bombona ty milatratra manomboko maraina amin'ny efatra anao izy ro
midi anao mbola tsy haingy mahazo rano volan'ireo boko koa misy koa bombona tsy feno tsisy rano jusqu'à tsofotro andra ndraiky olo mandeha feky zay ve solution zay ny oataoatanao monsieur Rorazozo hoe solution andeha atao citerne raha hitako aminazy io ketragno an-tragno aloha tsorony ny marigny leky an-tragno an-tragnonareo ty tsy voaovanareo monsieur Razozo anao misy citerne bon citernao mety ampiasaigna amitatriky rano bon aloha ifenle karan'zegny anao par jour par l'heure mitatriky rano mandeha Itos mandeha Befloa mandeha Besarety mandeha je sais pas où fotony akama Razozo regny de mena fananana mena pesosy mena pesa na tonga am lera le camion na tsy tonga am lera efa vita contrat zegny solution Razozo fanjakagna mampalahelo fanjakagna mampalahelo tam faraparany herignandra igny navy amitsika Madagasikara eto baka reo solotegnandro représentant-ndro FMI na ny Fonds Moniteur International ny mpamatsy vola iraisam-pirenena ro ty koa satrokajo na tsy voaka malagasy satrokajo ro ndraiky fitondragna tsy amokatra ty na tsy voaka malagasy ino rano takindro todika aminao za eto ministre ny budget finance satria anao mihitsy ny visionendry zala reto FMI reto Fonds Moniteur International reto mpamatsy vola iraisam-pirenena reto raha telo ny takiny banky FMI amin'ny fanjakagna atsika ty koa tsy zegny tapaka amin'ny famatsiam-bola raha telo reo takindro ino raha telo ambarako anareo vahoaka nambarany FMI alohan'ny farantogno ty zay mila mahita ary mahatsapa tokony avy 4,2% croissance ny Madagasikara madame ministre ny finance budget Rasimbelo taova malaky koa calcul vandinao igny ao kony boko vadibady ao chiffre igny zay boka spécialité nao mavandy reo jiaby mavandy ba lehibe ndreo la pension zy gouvernement ndreo lapany tragnony vandy i koa tsy miboaka volagniny FMI mpamatsy vola international ty am togno ty 4,2% croissance io ndraiky farafaratsy no izy ny banque mondiale ndraiky FMI hoe 2025 tokony avy 4,6 croissance nareo tsy ho isy ny famatsina amin'ny faiky sy ny forongona aboa fahaizanao eto madame ministre en finance havandy koa boka anao io asa eo koa zao chiffre alainao fonoanao ato ataonao io fa anao miracle boum 5,6 izy bako bravo zegny teboko voalohany tadiavin'ny FMI teboko faharoa tadiavin'ny FMI resaka impôt matetika zay ty mivolagna amin'ny impôt tegna grave Biancolo za tsy mahay ino exactement samy Bianco dossier magnanjatony mahery amindreo tsy voatsarandreo ary tsy sakindreo tsaraigna zegny tokony tsaraigna roboko koa ary tsy mitandregny le olo mitaregny ndraiky le olo mivolagna reo fa mila dossier ndre dossier aminareo DG ny Bianco tsy voatsaranao anao mila ny baka ty ampiagna aminao Bianco zany ve fomba fiasa ny aminao tsy voatsaranao
tsy sakinao tsaregna ny tokony tsaregna. Anao iambiny izay baka ty andeha hitory aminao. Mbola lavitra lamaiky motra hoe ozy aminareo. Tegna mbola lavitra lamaiky motra. Raha Jojo, andesinao ia mba Madagasikara ty raha Jojo. Mba mbarazay marigny, andesinao ia Madagasikara ty. Zay zao fa fond de la mer. Aia tany tondrasanao zay amin'ny fond de la mer ao. Raha Jojo. Ary izy ndeha raha andeha volaniko treo. Andeha ampiatragno COI, Commission de l'Océan Indien. Izy andeha ampiatragno Commission de l'Océan Indien. Macron ho avy tsy ho avy mampiasa loha izy. Macron mampiasa loha aminao tsiniky. Antidahin'andro be inga anao Macron zama. Apodiko, antidahin'andro be inga anao amin'ny Macron raha Jojo. Izy tsy asa loha aminao, tsy miasa loha aminany. Ino? Baka atao hoe fa zay sy mi Macron mifanakaiky. Baka andeha atao zegny. Hagnano vantaranao anao. Macron tsy miasa loha aminao. Ndray segondy raiky Macron tsy miasa loha aminao. Sako mivolagna zay. Alainy anao Élysée, mikoragna aminao izy Élysée fa izy tsy miasa loha aminao. Anao koa fa miboaka io. Volagny bye lesy zandrikely raha Jojo fa fanjakagna matsiaro koa matsiaro dossier-nareo. Fa Macron tsy asa loha aminao. Avy izy tsara tsy avy izy miasa loha aminao. Agny ny mampiasa loha izy. Hoe ho ampidiry agnatin'ny COI Mayotte. Raha Jojo, hainao tsengy tantaran'ny Mayotte ndraiky Comore. Tsendriky milamigny Mayotte ndraiky Comore. Tsy hainao. Ndo mikoragna amin'ny président Comore anao. Anontany izy ino ma problème nareo ndraiky Mayotte vla. Tsendriky milamigny ary tsy ho hilamigny Mayotte ndraiky Comore ke anao nde lingilingy amin'ny Macron fa hoe ampidiry agnatiny. Anao tsy apen'ny Macron jery zama. Mbola lavitry fisainan'ny Macron fisainanao monsieur raha Jojo. Somen'ny Macron karaha topi anao. Heny ary tsapany dikany izy mivola aminao hoe ampidiry agnatin'ny COI Mayotte. Fa tsy takatra ny saigninao zegny. Tsy takatra ny saigninao zegny président. Misy kendrinany ao. Fa za tsy agnambaranao ndraiky. Za mahay. Fa za tsy agnambaranao. Za nahita, anao tsy nahita. Oa mahay izy. Fanony anao fangoen'ny Macron topi. Io anao mihodigny tany maiky io. Karaha olo ino ma fivolagnandreo ry? Olo fatritrany toaka regny hitanao président. Miaraka izy mahita boutin THB sy fa mamy. Miaraka capucine ataonao. Izy fa mamy complètement izy tseniky migaka. Karaha igny ataon'ny Macron anao. Tandrema fa banquier ne bande Macron tso tsy hainao président. C'est un banquier. So anao mahita izy karaha igny. Igny misy diplôme plus que anao. Tsy
misy certificat karaté oh trophée nanangana loziny vandivandinao io Macron diplôme ni tsy digninao matao izy lany 2 mandats zegny raha ary matao izy navy président ni Union Européenne ta Bruxelles raha fatsianao andeha président Macron ni président de la Réunion président Macron ni président Mayotte azony atao mandefa SG secrétaire d'état nazy azony atao mandefa ministre nazy fa io tsika mahita izy avy Moïse arabaina tsy avy Moïse io tsika mahita izy jorony karany président ke amaranako politika kapobeny Antananarivo miomagna tsika diana ndro savay fazafapae fatsy amindroainy koa kabarkilavani miomagna tsika sava diana atsika io mety ivadiky Nadia fotony hafa savapa atsika teo diana atsika mety ivadiky Nadia kakao lavani kakao langilangitsika io mety mbo andeha anaovandro maison koa agny mety hitako atananovandro maison mety ataondro Ambotsoroatra atao Ambotsoroatra maison langilangi ndraiky kakao président maison Jalaporte fa nazonao ry ary atsika misy ministre ny culture atsika tsisy ministère ny culture aza mampamoaka aignareo nareo fanjakana atsika tsisy ministère de la culture désolé za tsy magnametsina anao madame Maradona madame ministre ny culture hoana volany adala voky anao mialao non sérieux mbarako anao zay raha nabavy madame le ministre voky anao mialao magnanaova karaha nataony BM izy nangy asko izy fa voky izy fa milebaleba tragnonany fira a Dubai magnanaova karaha zegny koa anao Madonna madame ministre de la culture Maradona hoana volany adala raha nabavy tsy agnamezako tsigny anao andesa copain copine milebaleba mitety Madagasikara karaha nataonao nandeha ta Sava mampalahelo atsika Diego province diana Sava Diego atsika fa Poity atsika fa rebaka fa nefa io fa vita contrat ro nandeha nagnano samboady 13 amby igny fa nefa amin'igny ranondraraka amin'ny tany tsara azonareo mipody député Diaky zao ndizanareo kely arao koa izy izanareo président ni assemblée ndizanareo kely arao koa izy ndizanareo izy io iaro ino tsao tapaka amin'ny assemblée oky ivadika atsika magnavaritra fo Diego atsika mikoragna azy io atsarovako irany zokidama hoe tsy milamina akory ny tany tenao mahasahy mandeha rery izy dama misaoabaoaba ny fitsaragna entre Diego Ambariobe tsy elo le tegna marigny misy fa ro zao iska olona gnasary gaga tsy nahe raha io baka teo ro Diego nagnasary tsy nahe tsy au courant
ro Ambariabe nagnano film atsika zalahy mahay film atsika mahay film koa raha nandalo tamy 1855 Ambariabe igny iny film vraiment iny film ndraiky Terence ndraiky But Spencer tsy mahavita film karaha igny ndraiky John Wayne tsy mahavita film karaha igny même Sylvester Stallone tsy mahavita film karaha igny même Will Smith tsy mahavita film nataondreo tamy 1855 Ambariabe igny koa karaha igny ataonareo fanjakagna magnegna dahalo mamegna mpamono olo mpitombok'olo meso eraky ny Madagasikara mandra-pialemagna vahoaka tsisy asa aloha vahoaka niboaka boka ny marigny niboaka niny marigny za teto fa nivolagna nikaiky Bianco nikaiky Paty nikaiky Samofiny nikaiky ministère ny fitsaragna mafana toedrara aminay avaratra hoe mafana raha mandalo aminay avaratra hoe vola izy eo ziny tsy mety niboaka ny marigny tsy sakindreo koragnesiny koa io parce que raha marigny raha misy zegny ane problème ty fanjakagna ty raha koa marigny ke mikasiky ro io tsy sakindreo koragnesiny ary tsy sakindreo volagny donto jerindreo jiaby magnasara zay tsy nahay zegny zay baka eo masoritsindraha zegny nefa ro jiaby complice ro jiaby complice zany ve nareo hiaro ny vahoaka zany ve ny sincèrement nataonareo hiaro ny vahoaka non non aza mandafy rabosy agnaty saka aminay fa enay nareo jabady fitondragna ty ne fitondragna magnano ino volagnako izy olo manasa vody amy ranomasy miamby gny riaka misy riaka voasasa vody tsisy riaka tsy voasasa vody ny tiako volagny misy fagnapiagna mirearea ro milebaleba tsisy fagnapiagna ro tsy regninao ro tsy regninao ro zao regninao milebaleba parce que arabo nidriky kiromaso nidriky adignandreo fa trosan'ny banque mondiale ane mbola eo le 8 milliards magnano laposière zegny hoe anareo mihevitry fa banque mondiale agnambelanareo salama amin'igny raha fanjakagna raha zao non PSA iambesan'ny banque mondiale anareo tsy hoe kenareo nde ngalary amin'ny bourse atriko ary tsy haiko 10 milliards de dollars ary amy kiromaso ary tsy haiko firy millions de dollars ke volan'ny banque mondiale tsy fenareo vola tsy mafiavagnana amin'ny fotoagna zao io avy ny olo jiaby mifamony faty ijotsa atsika Ambariabe amaragnatsika izy nefa volaniko aminareo rangoela Far West Ambariabe Far West fa ela zany volagna aminareo anao koa fonctionnaire miasa amy la douane anao miasa amin'ny tribunal anao miasa amin'ny service des impôts contribution anao miasa amin'ny domaine ndraiky topo anao nisy grade tsy haiko anao na colonel tsy haiko anao na commandant tsy haiko anao na commissaire
mangata affectation Ambarivo be anao fa anao Pagnarivo. 2 ans délai meko anao, 1 an et demi anao fa Pagnarivo. Raha zay mbariko marigny. Oh, Far West Ambarivo be. Izy boka izy miboaka tamin'ny fin de semaine igny raha nandalo tamin'ny 1855. De omeny kokoa nareo zao, handeha naminamitry koa nareo zao io. Raha fa hita boky hita pirenena ny baribary. Azao koa lo andisamborinareo akizenareo zao io. Aza tandrignasana fo vahoaka. Ataova fo mokondoany tilapianareo. Mijaly ane vahoaka n'Ambarivo be zalahy. Mafy raha ataonareo vahoaka ane eo. Raha tsarinazy zay tagnatin'ny taogno mahatongotongo ny Ambarivo be. Anareo na 15 amby taogno zay Ambarivo be potenareo complètement. Non. Za eny magnontany nino ma ratsy nataonay nareo fanjakagna ty avy an'izay Ambarivo be andeha ataonareo raha karaha io. Mais oui, robaka toujours karaha zay zandra. Oh, misokatra amin'ny fagnadediagna io boka tsy hitanao la fin. Misokatra amin'ny fagnadediagna. Araiky mboko fa tsy hita fe. Mialatsiny aminao mon général tamin'ny raha Ranokongo. Efa misokatra amin'ny fanadihadiana, efa eo am-pelantanan'ny gendarme ny raha ndraiky niany, ndraiky izy niala amin'ny plasiny. Tsy hitanao ihany afaran'le fanadihadiana Taikongo. Maro fagnadihadiana isokatra zay, maro io volagnanao avako. Tsy hitanao ny afarany. Ary tsy hainao karakory ny afarany. Mbo avy karaha zay boka io. Io afaran'ny 1855 io. Tapahako lohako. Repoko rentan rendagnitra. Tapahako lohako kosaky ny fanjakagna ty magnaboaka suite ny raha rany 1855. Maison d'arrêt Nosy be zay. Tapahako lohako vlo kosaky ndreo magnaboaka affaire io. Soa ihany zay nagnaboaka izy. Soa ihany isorako ihany koa namagna mpagnano gazety Selo Fernand. Etasika miampy ny fagnadihadiagna ambiagna baka. Zandrilahy igny zao vao kokofa. Mialatsiny aminao zandriko fa anao aloha te fanjakagna matsiaro magnaboaka anao amin'ny place misy anao ao. Le tompony andraikitry ny fondrany Nosy be. Natrahatra amin'ny asany aloha. De fa vita eo tantananao tale. Fanjakagna matsiaro koa matsiaro anao fa io fa vita eo ninao. Fagnadihadiagna misokatra io tsy hitanao fa afarany tsy hitanao karakory fa vita eo. Karaha ataonao nanasa lamba malany tamin'ny clean kobaninao tamin'ny blaze na tapinao mazava. Milamina ny zavadrehetra. Ny volagna zay hety eto. Mba zahavanareo raha mandalo Ambarivo be ao fa ao misy raha miklosy, ao misy raha tsy mazava. Tognoniko teto service 10. Bianco miampy ny fitoriagna tonga aminazy, ne fitoriagna amin'ny Bianco to tsy araka andreo tsy vitandreo. Ary reo miampy ny fitoriagna avy amindreo monsieur DG Bianco. Ataova descente. Mijotsoa nareo Ambarivo be miaraka amin'ny paky fa aminay ao maloto. Ary ty fitondragna ty ny tegna mandoto aminay Ambarivo be ao. Miaraka amin'ny mpitondra aminay Ambarivo be ao. Ino raha misy? Kabariny Ankalampo. Navy mipublieko raha io tamin'ny semaine igny. Raha misy Ankalampo.
zay ka za personnellement za ka zavandesanao kabariny Ambaribe io haiko ndray za mandry mbola may hoe atsika zay navy amin'ny tany karaziny kabariny Ankalampo ambarako anareo ary mbola mitohy mandraky ty azaveko aminao ataoko fagnazavagna tsotsotra izy ary ty fagnazavagna ataoko ty mitovy miragna amin'ny raha nataondreo Zoklamera Diego zegny nena mangondro izy ino raha misy Ambaribe président mivoleza azafady aminao président anao lapany vandy ndraiky anao tragnony masonge mivoleza fa za tsy akadalenao kabariny Ambaribe haiko za mampianatra anao Ambaribe fa tsy anao mampianatra za Ambaribe kabariny Ankalampo hitatsika igny naboakako zigny tragno vita tsara misy bengalo misy piscine misy raha maromaro zao ne kabariny zoe fanjakagna reto magnano olo dokitra ozy aminareo tsy haindreo fa reo tsy rebiky migiko be foagna ino raha ataondreo azaveko aminareo raha tiny any fa mara fanjakagna ty koaty zegny mivolagna anao président koaty zay raha ataonareo reo manangana sosy agny Maurice Dubai agny amin'ny Chinois agny ino raha ataondreo associé igny atsanganandreo agny ro agnatiny ro membre agnatiny tanigasa tsara tantara iro agnatiny ry Pierre Bleu ry Rajojo ro jiaby io agnatiny raha io ry zanakandreo ry zafindreo ro jiaby io ino amizay kofa mitsangana raha igny agny Maurice Dubai Chine tsy haiko aia iro mahagasy ro amizay magnano le mifomba mahazatra reo mandrava tanin'olo mangala tanin'olo azovy amitsika zanaka Ambaribe tsy mahay Ankalampo igny ane bo tany tsaboin'ny SNBC hoe fary regny taloha e ino raha ataondreo zao alendreo zigny tany Sirama regny mangala tany Sirama boko anao koa tsy mifody are amy 1855 are amy tragnony Zamanory fa iro ndraiky magnano anao mamono olo mandeha la guerre rony tsisy olo mitory amy tribunaly ino amizay raha ataondreo alendreo amy force tananan'olo tanin'olo fitoko tanin'olo misy ny ifendreo ary misy tsy ifendreo karaha ataondreo magnano autoroute Tananarivo Tamatavy eo firy olo mitaregny tanimbarina legna tsy nifegna tsy ny remboursegna ndraiky niany vahoaka tsy tandrinesandreo foiky ndraiky vahoaka reo nangigny nalahelo zigny koa raha ataondreo amitsika Ambaribe raviravendreo tany jiaby antany misy tany Sirama ino raha ataondreo reo magnasary manangana l'hôtel bengalo tragno ino za boka tsy tia manonony volagna andreo fa reo tompony edy malozy en bonne uniforme rabe azovy ataondreo gérant io ny arabo ny sinoa ny vazaha reo tsy agnano gérant io parce que atao direct mibaribary fa reo nangala izy non ny arabo ny sinoa ny vazaha igny ataondreo gérant-ndraha aby regny karaha ataotsika amiza novelas amy télé ambadiky ny écran io maro raha mampiboaka sary bas karaha igny ataondreo agny Maurice Dubai agny reo manangana associé
robo ko avy bakay hitatsika nangana l'hôtel nanga bengalo nano ta paf vita allo mody ataondreo vente izy igny tsisy ata vente ataondreo igny vola miditra amin'ny posindreo à l'extérieur zegny raha misy tsoatsainareo vahoakany Ambarivobe zegny raha misy firy amin'ny vahoakany alainareo tokotany amin'ny faritra Ankalampo igny nagnamboaranareo lalagna baka io croisement igny Andranobe Manongagny igny mivotroaka Ankalampo mandalo amin'ny Montpasso miboaka igny Ajamanjary agny firy tokotanin'olo nalainareo en force tsy nifenareo volandreo menacenareo reo koa mitaky volandreo zay raha misy ao zegny volaniko tamin'ny voalohany tary atsika Madagasikara atsika tsisy solombava-mbahoaka fa atsika misy solombava-panjakagna irakiraka labanana renane irakirake allo mbarako ny marigny regny kandiaro anao aseva mody be fandegnagnao raha baka labanany boko aseva ataony any baka raha ataonao io koa tsy tosan'olo loha ingy mataozy tsy sakiny atao agny ary tsy mody agny fotony agny agny masaky izy baka ataony tany malemy fagnoregnana angady amizay tsika Ambarivobe zegny raha misy Ambarivobe io agnaty session izy o assemblée sy ny sénat eto atsika hitandregny labanany volagna amin'ny assemblée hoe hiaro vahoaka sa tsy hiaro vahoaka ndray ministre ny commerce fonavy tanosy be teo Tambarivobe teo izy mivolagna sindragna koa taty Krisy mba mivolagna tamin'ny assemblée monsieur le ministre fahitanao igny asa mahery amin'ny rano ta mba fahinao izy vote fakato karaha Macron zegny raha misy Ambarivobe ao fandravagna tany ataondreo boko président tsy henatra tavaradrano ta fitokananao tribunal ndraiky prison varadrano efa hita zao ty ro réseau mpangalatra tany mpandravatany anareo voalohany agnatin'ny raha zegny izy raha ataonareo Ambarivobe atsika igny amizay mahita fa vazaha nitaondra zo izy ty vazaha mitetrika tsy vazaha tompony zo fa ro no le associé atsangagnandreo a Maurice agny atsangagnandreo Dubai atsangagnandreo anse iro amizay patron zigny agny iro magnirika ro vazaha chinois arabe reto hoe allo amenenareo ty andesa atsika igny amizay donation io vazaha to hoe arabe to hoe tiens quelle heure koa karakory ma ataony ministre en finance Rasimbeloko sy agnano compte bourse fanjakagna to tsy magnefa impôt tsy ho feno kitapombola mpanjakagna tsy ho takatra io isa tadiavin'ny FMI 4,2% amin'ny 2024 io hitanitsika izaha fahaizany Rasimbelo ministre en finance ilalo le dome koa iboaka 4,2 ny FMI ioky izy amizay koa agnamboatra lalagna baka Ambonara Manonga mamakivaky tanànan'olo angala tan'olo angala zegny raha misy amitsika Ambarivobe tandremanareo ndraiky taninareo kazamiagna ndre ro vola amene 10 milliards zay tsy misary vola fa zay misary ihany ndraiky rano mbo idiratsika rano baka io zegny tany jiaby alaindreo eraka Madagasikara io associé ro agnatin'izo ivelany agny Maurice Dubai iraindreo les arabes et les chinois et les turcs jiaby
le vazadraba reto koa magnasaro hoe agnano l'hôtel ty abiafiny l'hôtel zegny hoe tsy agnambara raha maro fa maro raha rakofiny palimbitsy io ambarako anareo maro raha rakofiny palimbitsy io fa latsy enika volagna fa moregnynareo andra raiky ino raha rakofiny palimbitsy io fa nagnany ato dossier fa navy amin'ny ato fitaregnana raha ataony palimbitsy mampalahelo zegny raha mahazo atsika mbario be reo fakomaly tsy ako dimy fakomaly maro nagnotany zaza lazako be zay karaha mahita franco amy sariny publienao oui nareo nahita franco misy raha tsy hainareo Zandry Franco ne assistant parlementaire ni Zandry sénateur Minot. Donc en tant qu'izy mbola assistant parlementaire ny Zandry sénateur Minot normal izy hitanareo miaraka amin'ny Orange fonazy fa tsy eo fa noho ny miala tsy afaka izy de mandeha zegny nahitanareo Franco tamy sary eko tsapako fa Zandry Franco fa tsy tia fa miala tsy afaka izy de aloha ny mangina zay mangina volamena zegny sary ary izy igny ro fandehagnany vandivandindrony aminareo antety ao fa tandremanareo antety za fa mambaranareo antety ao tandremanareo fa ro io tsy marigny andegna botranareo ro io aza magneka vandiandreo ka hoe zay hendy ady vidiny lavany io fa tsisy vidiny lavany adivandreo fa tragnony lavany fa amindro agny io tsisy langilangy andeha iadivandreo fa tsika fa io langilangy tsika fa io décoration ny ambario be langilangy tsika io fa io ro andiasa aloha vidiny io kelera koa akotsy nagnina rango zay lany kary hoe andiasa aloha vidiny kakao magninofa atao valameky fa ro tsy asa aloha zegny mba agnotany edy gouverneur any Diego province ny Diego agnotany aboka gouverneur atsika ziska niany tsy sakiny magnano tatitra forum international ny kakao ta Bruxelles ziska niany ho za tsy enky nahita boko za tsy enky naregny koa nisy sady nihitako nyregniko fa za tsy endriky ka zegny nareo nde tavandrareo amy kakao anareo pitra tsara karaha zegny koa tsika mbario be langilangy ndraiky ranomasiny atsika fa poitry fa rebaka atsika fa io amaranako izy resaka rano ambario be ny volagna za tary hoe ty solution andeha mioko ty tiany nanamborandreo peny tanànany Diego Zokola Jean-Luc kanefa kosa koa ro mandiniky hoe mila mampandrozy tanàna mitevao aka tsy tokony tany nagnanaovandreo izy ino le kabaro mampalahelo atsika za aloha malahelo antaky za zanaka zafiny ambario be amy raha misy ambario be heureusement za fa netsika tsisy olobe zanaka konariandreny atsika tsisy député fa tsika misy olombava-panjakana fa tsika tsisy olombava-mbahoaka agnatin'ny session ro zao volanko ho hitatsika eto ane 2 mois ro zao Tananarivo agny atsika tandregny ino tatitry vandy andehandesiny ngiahy raha François Labanany
Porovoka samborobogno. Katakatalahy sa katakatalampany. Io tsika mahita izy. Selfie tasambava tsy volagny. Aleo sary hiteny. Raha mahagaga mba rio be resaka rano, resaka motro. Za nanontany namagna mpiasa amin'ny JIRAMA ny Ambario be. Ha, Zokobe mampalahelo sady mampitokiky raha ty ato izy. Ha, nagnino zalahy volagnico tamindreo manafo reo. Tsy raha ty tsy mboamboatra, abako tsy raha ty tsy raha tsy mety soloagna fa ro tsy hagnano. Zegny le fanjakana. Oh! Namagna technicien amin'ny centrale ao nagnambara zara azy. Tsy raha ty tsy mety amboarigny, abako tsy raha ty tsy mety soloagna fa zay he technicien tsy jirendreo tsy tandresandreo volagna Zokobe. Zegny raha misy. Ah bon? Zegny raha misy ato Zokobe. Aleondreo lavitry mitandregny ministre tsy mahay fandehany ato, tsy karaha zay technicien mahay raha ty ato mivolagna. Zay zao zay fa manginy. Amboridao agnaty jofo. Ino raha misy? Koa tsaroatsika ngiay préfet Angelo Ambario be nivolagna hoe fa mandeha 6/4 moteur. Efatra fa mandeha amy sur 6 moteur. Fa elaela izy nivolagna zigny. Tsisy fovagna tamin'igny. Ndraiky atsika niany. Neher-pira ki ampira. Tsy haiko ino antony nagnano volagna io. Fa raha misy ato volagny manafy namagna technicien amin'ny centrale ao, magnontany anao za Zokobe izy. Za tsy agnontany tourisme mijotso amin'ny avion izy, fa za magnontany anao amin'ny mahazanaka Ambario be anao Zokobe izy. Impiry firy paquet-bo miditra amintsika eto agnatin'ny herignandro izy. Direct nazava aminaka volagna anany. Stop zany volagnico taminany. Mazava. Amin'ny live za mivolagna izy. Apetrako amin'ny mpitondra fanjakagna an'Ambario be. Apetrako amin'ny mpitondra fanjakagna ny Madagasikara. Ary indrindra anao, ministre n'énergie, ministre ny rano. Mba firy paquet-bo miditra amin'ny Ambario be io ke tsy avitanareo mividy moteur ho any Ambario be, tsy avitanareo mividy pompe ny rano ny Ambario be, tsy ampijaly vahoaka ny Ambario be. Ambaranareo koa lehilahy. Ataonareo ia vola devise miditra jiaby aminay io. Ataonareo nino? Tsy vidananareo moteur zay. Tsy soloanareo pompe maty. Kobaly vahoaka andeha ampijalinareo, takinareo facture amin'ny raha tsy mandeha. Raha tsy mandeha andeha takinareo facture amin'ny vahoaka parce que nareo mila magnefa zalary. Contrat nataonareo amin'ny laolo israélien raha ry, milliard ry, million karaha manany. De ny vahoaka poretinareo hoe poretiny madinika anjakany mavety. Azafady. Anareo samy ministère samy mety mifagnaraka ary mety mifandamina. Ino tsy fandaminanao ministre ny énergie, ministre ny tourisme. Vola midika amin'ny paquet-bo ne mavita mivanga moteur. Vola midika amin'ny paquet-bo mijanona aminay eo rango marandraigny mody jofotro andra mavita mivanga pompe ny rano.
miala ho azy ny traly ny vahoaka Ambaribe. No tsy ataonareo parce que nareo mihina iny 50-50 nareo samy anareo iarahanareo mihina miala tsiny tompoko. Miala tsiny e, io nena mangonareo miaran'deko e, anareo tsy mahay miasa, olo miasa andesakananareo gadrenareo aboakako ny marigny kabarony miaran'deko. Mbo iboaka fonao zoky Jean-Luc. Nisy vola to hoe hagnamboarana bazary, lalagna nefa tsy manjary. Hen hoe hoisy vola havy fo havitako magnano bazary ty, aloha volan'ny bazary ty ankifako lalagna ny Dego montraka ty, vita tsara lalagna. Noho iny noho le vola agnanaovagna bazary iny nangalany nagnanaovagna lalagna. Mazava ho azy izy tia tanànanany mandroso, izy koa raiky ty zao io alenao nafindranao aty havy araiky bako ampodinao anao ampodinao plasiny ty, le compte est bon, mi compte tsy any fanjakagna ty ozy aminareo, calcul ro zéro. Ino amizay fandraisandreo izy détournement de fonds de public? Non, désolé, zay tsy tokony gadranareo zoko be Jean-Luc. Vola baka tato nafindran'ny tato izy boko na vola raiky andeha agnamboarana ty napodiny tato, tsy hitako indra andeha gadranareo izy amizay e. Karaha zegny raha misy Ambaribe. 4 milliards par semaine midika amin'ny paquet bonus be, 4 milliards devise midika Ambaribe afaseny. Moteur ny Jirama tsy voavanganareo zala. Deveo hoe miara-miasa ny fanjakagna, nde nareo samy ministère fo tsy miara-miasa. Ino fanjakagna miara-miasa? Solution miako anao zay monsieur le président, fa tsy solution citerne. Alevatseky volan'ny paquet bonnet ministre en tourisme, vanga pompe zay, vanga moteur zay Ambaribe. Lerany pody volanareo amin'ny Jirama, ampodinareo volan'ny tourisme, vita compte. Bande d'enfoirés, ndray mikonty tsy hainareo. Mikonty tsy hainareo e. Ay, anao mikoragna sasany manino. Zegny ka mitsambokinako za tsy nandalo samby rano. Ande tavandra zao, tavandra sasany. Aliko andrefa. Firika io fambarako anao. Sasany, aliko andrefa. Aleoko lavitra za mipetraka ndraiky lapota. Simple an'iza la compte zegny. Milliard ampidirinay amin'ny fasiny, milliard ampidirinay an-dranomasina. Aleonareo lavitra mahita zay vahoaka amin'jany. Potehinareo, diavinareo tampondoha, angirianareo ambavanay. De hoe miaraka miasa amin'ny fanjakagna. Fanjakagna miara-miasa ino? Simple volanko. Io ne volanko hoe anareo ministre aby reo misy tsy hainareo asanareo. Handrava olo higadra olo zay raha hainareo. Zo maranareo dahalo agnaty ala ny fony dahalo. Anareo voalohany dahalo ary lehibe ny dahalo. Simple raha zegny. Ty stylo ameko manafy ty, vita raha natao nampodiny aminakazy stylo.
izy boko mahazo nany compte bon. Oh, 1 plus 1 tsara nandeha 13, toujours 2 fo. Raha joelona zaraiky fo mahita 16 plus 3 18, 10 fois 110 000. Oh, mahagaga malany fagnahy ohira io. Zegny raha tokony ataonareo fa tsy andeha angala siterana. Fa ela nafaty SNBC e, fa ela tsy nateo Sosima e, fa ela nafaty Sirama e, dikan'izay fa ela ny alany eto amin'ny siterana. Tanàna misy faria 12 mijaly rano, misy kaskady mijaly rano, mijaly motro, même pas 300 km², tsy voafeny fanjakana raha Jojo. Oh, de anao lingilingy andeha hagnano présidence Sadek. Oh, eto atsika iza sady miza Tintin tsika miza Boba. Ke nakampodiko matetiky mahaiza mifidy atsika, ampodiko matetika mahaiza mifidy atsika ambario be. Fa io tsisy volany lavany ipody amin'ny plasiny zegny, io tsisy volany langilangy ipody amin'ny plasiny zegny. Kobaka mbava, kobaka mbava, vandy zegny, io tsisy volany kakao impody amin'ny plasiny. Mifoaza atsika. Mifoaza anareo. Diego, anareo kaza magnino feky hoe secret tsy alany vakila sambo. Oh, fa tsisy vakila sambo. Oh, fa tsisy vakila sambo amin'ny secretnao, fa tsisy. Atsika province ny Diego zao la queue sur 6 provinces. Atsika la queue. Parce que atsika donation. Atsika gogo. Ribribendro amin'ny kawitra atsika roso. Ribribendro amin'ny fety atsika roso. Ialanareo kifetifetindro io zaminareo. Nareo satromoaka. Nareo zao nagnafety tasambava igny. Ino edy raha namezandro nareo nody baka tany. Merci. Io masa maskriny. Sa io asa l'église ka hoe misaotra nareo ny tompo anampy anareo, amen. Sa hoe maskriny marahaba, inshallah, Andriamanitra anampy anareo, amin. Io nareo sitry. Io nareo sitry. Ke volagna ambarako mahaiza nareo mifidy. Raha fa naloatsika fa misy 5 taogno 10 taogno loso, aza mpody amin'ny vavatsika iky. Fa io tsisy raha marigna andeha ataondreo io. Tsisy raha marigna. Atsika fa kajo amin'ny raha miajaty amintsika. Tsisy raha manjary anefa fanjakagna atsika ty. Tsy social, tsy économie, tsisy raha manjary. Oeraoerany be, fisehognany maro, fa action, réaction, zéro. Anareo tsy ahita action, réaction ndraiky fanjakagna ty. Fa nefa io ke
apetrako ny afatra ho atsika jiaby zigny rahatsika mandiniky mafy zalanazy ry namatsika antalahy miara ory aminareo ndraiky za ndraiky malay ilonareo sava même nareo fa zava-pafa ny volagnanareo za teto zay mifoazanareo raha ty andehe nareo nandeha kadalaindreo ndraiky aomby roapolo ndraiky saboady ka hoitriny député zao député tsy mahay mitsinjaka ireo io nahay mitsinjaka nareo zao amizay azovy mizanareo azovy anditandrignanareo aza misosoka ny alahelo tsony re tompoko zegny donc ny azoko ambaranareo zay zo mitandrigny koa ino toeky andeha azy amin'ny faritry dianato asa ino koa maison andeha tondro amindro agny amin'ny ato baka maromaro raha paraporo aminareo agny amin'ny ato baka maromaro raha amin'ny ato misy mabibo ambilobe amin'ny ato misy kakao ambanja igny amin'ny ato misy katy igny faritra antsalaka ny Ivorano igny Ambaribe tsy volagny ny langilangy ke tsy asa ino koa maison andeha tondro Antananarivo agny alendreo baka amin'ny dianato koa mitandrigny koa zay doekinay mety hivadiky nadia zay teteky volaniko anareo fa ça va pas zay ato mety hivadiky nadia koa ne ciao bye